Lapan iku finalis bepekit deka nyadi Kumang Gawai Betong 2025. Nyadi, aku tu meh Andu Dara ke landik bejawang sereta bepantun. Nyadi nama aku iya nya Tracy Anapin, umur aku diatu iya nya 23 taun. Nama aku Anita anak Christopher Umbul, umur aku 25 taun. Ke diberi nama Angelina Rani Anak Gawai. Penatai asal aku ari Rumah Panjai Tembawai Lama Nanga Janan, Suruh. Lalu umur aku deka manggai 25 taun. Nama aku iya nya Emilia Michelle Buran anak Emily Beji. Taun tu umur aku baru manggai 21 taun. Nama aku Ezayani Laura anak Anyan. Aku berumur 21 taun. Kedua bali nama aku Nazlin Rosnia Umang anak Thomas Inau, iya ke berumur 24 taun. Aku tu meh endu ke diberi nama Hermina anak Anthony, umur aku 24 taun. Bali dua nama aku iya nya Olvin Alexandra anak Moses. Taun tu aku berumur 21 taun. Ditentuka ulih tujuh iku akim ti ngembuan pengelandik sereta chukup bepeneleba. Sapa ti bulih gelar Kumang Gawai Betong 2025? Aram semua kitai sama sampan meda.